Chris i syth. Wstys yma, da ni wedi dod draw i Barcelona i ddal i fyny efo Griff Rees gynt o fla coffi pawb, sydd yma bellach ers blwyddyn yn astudio celf. Ond cyn i ni gwrdd â fo, beth am i ni ffeindio allan beth sy'n digwydd yn y siartiau yma. Mae Barcelona'n ddinas soffistigedig, lle mae egni creadigol Ewrop a phleserau hudolus ardal môr y canoldir yn cwrdd mewn undod hapus. Barcelona yw prif ddinas rhanbarth hunanlywodraethol Catalonia, ac er fod Sbeineg a Catalan yn ieithoedd swyddogol, mae'r llywodraeth yma yn hyrwyddo'r Catalan yn egnïol. Dros y canrifoedd, mae grymedd allanol a mewnol wedi ceisio llethu unigoliaeth y Catalan, ond ers marwolaeth yr un Ben Franco ym 1975, mae wedi bod yn ail ddarganfod ei ddiwylliant mewn ffordd brwdfrydig dros Ben. Mae Barcelona yn wahanol iawn i ddinasoedd mawr celf eraill Ewrop. Y brif reswm am hyn ydy goroesiad bron yn gyflawn hen ddinas ganol oesol mawr gyda stryd ar ôl stryd o adeiladau gothic. Mae popeth yma'n digwydd ar y stryd yng ngolwg pawb, ola dydd hyd hwyr y nos, a ramblan ma'n gweld pob sefyllfa. Pam wyt ti'n Barcelona? Byn i'n gwneud cwrs yma yn Coleg Celf Winchester, ar ôl bod yma'n cynion. A ni wedi sgol cael ei mewn, gys i mewn. A gen y coleg yna, adeiladau fyma, sy'n golygu bod yn mynd i'r trilio yn amser yma. Wel, naw mis yma. Ydy dy waith wedi newid ers i chdi ddod i Barcelona? Yndi. Mae gwaith yn newid trwy'r amser, beth bynnag. Felly mae siŵr bod y lle yma wedi dylanwadu arno fi. A gyna fi rhyw bedwar sioe ar y funud i baratoi gwaith ar ei gyfer. Mae'r fwy o'n gweithi, fel os mae o'r gynnwys cyfoes yn efo. Throl celf i fi ydi bod ar y tu allan i wleidyddiaeth. Dwi'n meddwl fel artist gael lisans i feirniadu beth sy'n mynd ymlaen yn y byd a neu dychanu. Dyna i fi ydi un o'r rôls celf felly. Beth sy'n iach o fama ydi bod na ddim llawer o sensro yn mynd ymlaen. A dwi'n meddwl bod hynna'n hanfodol i gael fi ffynnu. I ddechrau efo, pwy oedd Gaudi? Ar i foi yma, oedd yn bensair o fama. A wnaeth adeiladu lot o bethau yn Barcelona. A wnaeth o ddechrau off yn neud bloc sydd fi, a wnaeth o neud parc gwel sy'n ffer o le. A wedyn wnaeth o gael troedigaeth Wirion Bost at Grist a rhaid i fywyd i gyd i'r eglwys. A wnaeth wrtho adeiladu dim byd y blaw hwn. A mi fydd o ddwywaith uwch pan bydd ei orffan. Gythau gychwyn diodd ganddrych dwytha. Achos bod Gaudi ddim arw, mae nhw wedi gorfod datblygu syniadau newydd ar ei gyfer o. Roedd y ddau ohonom yn teimlo'n eitha llwglyd, felly dyma Griff yn mynd hywys lawr strydoedd cil a Barceloneta i'r bar tapas mewn sgwâr cyfagos. Beth yw tapas? Chydig bach o fwyd. Dwi'n meddwl, i fita. I fod y ddiol. Fel ti'n cael peanuts adra. Fel ti'n gofod wedi cael wwy. Fel ti'n gofod bita fo'n galad, efo'r plisgi. Be di hei, nachos yna? Ia, jyst bod nhw'n hall. Pipurs. Bysgod, ie? Bysgod. Malwa. Be di na? Ce i yn ysdo? Escarne. Escarne. Si. Escarne. Be di na? Escarne. Esto es carne y pescado. Todos juntos. Esto es mi. Beth sy'n o'n grymu i fi gael ta?
¿Qué es bueno? ¿Qué es bueno para...? Típico, bomba. Es esto, típico. ¿Bomba? Bomba, sí, típico. Es patata triturada. Está. Gracias. ¿Hay trío la persona aquí? Sí, ok. ¿Trío acá un tarde, los tatsus, no? Trío tatsu. Bwrw mewn i'r siop recordiau crand canol dre rwan i weld beth oedd yn plesio. Rhyw gymysgeddod o roc MOR Americanaidd a chanu Catalan a Sbeineg oedd y prif atyniad. A rwan nôl i'r siart Catalonia. Yn syth i fewn o'r rhif 10, Tod Sants. Dyna mewn bar sy'n arbenigo yn y 60au yn Barcelona. Gynna fi'r ddangosfa yma. Sy'n nath hwnna digwydd lle? Nes i ddod i fewn. Mae wedi bod yma chyd i gweithio, a maen nhw'n cael ar ddam y swydd trwy'r amser. So, nes i ofyn os oes o'n i'n cael un hefyd. Nes i ddangos sleet sydd yna. A wnaeth o ddweud, iawn. Ond, o'n i'n gorau wneud gwaith. A ddyn illdiol ar gyfer y ddama. Oedd efo rhywaint o'r 60au yn rhan o'r gwaith. Felly, di o ddim be fyswn i'n neud fel arfer. Mae lot o bethau dwi'n neud fel arfer yn cyfeirio at bethau sy'n digwydd rŵan. Fysa ddim yn addas ar gyfer bar ar 60au. Dwi wedi galw'n pop tart, li. Achos bod o'n chwarae fo geiriau pop art, dwi'n mynd nad yn glyfa ar iawn. A dyn achos bod fi o Gymru, nath o boi ychwanegu gales ar iawn. So pop tart gales, dim. Mae'n un o'r nhw Delilah, am hwnna o can Tom Jones, a ddi fod i fod can Tîm Cymru mynd i cwbl y byd. A hwnna o thymol y tu bach. So, os di anodd i rywun dim ond sal sbi anno, mae'n bit gyflwys. Mae'r lluniau eraill wedi cael ei cychwyn o gardiau post dwi wedi ffeindio. Mae mwma o'r chnydodd a siopau i law. Di chwyddo fyny a dwi wedi rhoi ffyr o'n pethau fan'o. Neu gwair plastig, yn ffordd. Os oedd ddim byd dwys, gyda fi ddweud amdano hynny. Be di'r tŵr yna felly? Tŵr gym Binser yn Norman Foster. A mae'n edrych fel roced, ond tŵr darlledydd. Mae'n anferth o beth. Mae bron yn 300 o fedra. So, mae'n am fawr hynny. Dyma ni yng Ngorsaf Radio Cadena Thien, yng ngofal y DJ Lewis Arte. Usino así, perquè et facis un idea del que pots arribar al·lucinant amb ells. La banda del Gerard, del Ninyin, tots hi són. Sopa de cabra, des de l'usinosi, sempre al teu costat. Això es diu sempre amb tu. He voltat més de mig món. Faint o gyddoriaeth Catalan da chi'n chwarae fel arfer? Doncs sí, posem tant com podem, perquè, a més, en aquests moments pensem que estan sortint quantitat de grups. Lògicament, aquí pensem en català, ens expressem en català. Aleshores, cantem en català i procurem fer-nos reflexe de tot el que succeeix. I si és en català, doncs ho fem encara molt millor, perquè ho entenem molt més i ens agrada encara més. Molt bé. Enwch y grwpiau Catalan mwyaf poblogaidd. Doncs hi ha grups com Sang Traït, com Sopa de Cabra, com Sau... Air Orsaf yma yw'r unig un yn Catalonia.
No, no és l'única, el que passa que potser sí que és una de les que més defensa la música del país, no? En ôl i'r siarts rwan, ac yn rhif 6, saw. Mae la gent de d'un vent mariner, molta gent que es troba sola. Cada dia en algun lloc puja el tren de mitjaner. Si ets lunàtic i estàs espantat, si veus els núvols i estàs deprimit, si la boira ja t'ha acompanyat, cada dia en algun lloc pots pujar. Pa mor pwysig ydi pêl-droed i bobl Barcelona? Pwysig. Iawn. Mater o... Iawn. Dy fatha achlysur anferthol yn ei bod yno. Yndi. Mae pob yn dymental. A beth sy'n mor dyngedfennol am hynny? Mae Barcelona yn unrhyw lle lig os di Deportivo yn gyfartal. A roeddwn nhw'n unig am bydyrydd tron, elwnol. Dyna beth mawr allai. Yndi. Mae'r stadiwm dal 120 o filoedd. A maen nhw'n mynd i fynd yn fwy. Ti wedi gweld efo pobl yn dathlu, felly mae pawb yn mynd i weld y gêm. Be sy'n digwydd pan mae Barcelona'n colli? Wel, dyn sydd ddim yn sôn amdano fo. Eitha, pan mae'n ennill, mae headlines papur yn newydd i gyd. A pan dyn nhw'n colli, dyn sydd ddim yn sôn amdano fo. Mae nhw'n ymwybyddu'r peth. Y clwb pêl-droed mwy yn Ewrop, neu'r byd, lle. Mae'r pab yn ywod. Sefyl felly yn cychwyn ail hanner y gêm ar y blaen o ddwy gol i un, tra bod frwydr dyngedfennol arall rhwng Deportivo a Valencia yn ddi-sgôr. Stoichkov yn gwneud y sgôr yn gyfartal. Romario'r diwedd yn rhoi Barça ar y blaen, a'r dorf yn mynd yn wallgo. Baquero a chip gwych yn sgorio'r bumed. Ond draw yn y gêm arall, mae cefnwr Deportivo, Nanando, yn cael ei lorio gan Serer wrth y mosod. Jukic yn cymryd y gic a Gonzales y golgeidwed yn isafio'n ddi-drafferth. A'r gêm yn gorffen yn ddi-sgôr. Y newyddion yn cyrraedd Barcelona a phawb yn y naw camp ar ddinas yn gorfoleddu. A Barça'n ennill y bencampwriaeth am y bedwaredd tro yn ylynol. Ac mae'n bwysig cofio am gyfraniad y pedwar tramorwr sydd wedi ymgytrefi bellach yn Barcelona. Christos Stoichkov, un gol ar 15 ddo fe y tramorwr. Ac ar y Rambla, aeth y dathlu mlaen hyd berfeddion y bore, a'r holl ddinas yn troi allan i mestynu teingarwch i'w tîm a'i dinas. Nôl i'r siart rwan am y tro ola. Ac ar frig y siart Catalan yr wsos yma, Sardanova. Barcelona.